Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin nang bekerja sama dengan Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan, Disbunak Kalimantan Selatan wan UMKM menggelar pasar murah ini mendapat sambutan nang luar biasa dari warga. Pasar murah ini sangatlah bermanfaat bagi warga di tengah pandemi COVID-19, terlebih menjelang Natal wan Tahun Baru nang diperkirakan keperluan warga akan meningkat. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin bekerja sama dengan Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan, Disbunak Kalimantan Selatan, wan UMKM di bawah Jumbatan Kembar Basirih, Banjarmasin Selatan, mendapat sambutan nang luar biasa dari warga. Minyak lamak kemasan nang merupakan salah satu bahan kebutuhan pokok sedang mengalami kenaikan di pasaran, menjadi incaran warga lantaran haraganya nang lebih murah, yaitu hanya dijual Rp16.000 sampai Rp17.000 saliternya. PLT Kabid Pengembangan Perdagangan Dalam Negeri Disperindag Kalimantan Selatan, Rizky Adani Fadila, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Jumat, 3 Desember 2021, mamadahakan, minyak lamak kemasan nang disediakan hingga puluhan liter habis terjual hanya dalam hitungan menit. Ini menunjukkan bahwa kebutuhan warga terhadap minyak lamak kemasan sangat tinggi. Rizky Adani Fadila menyatakan, kerja sama dari berbagai pihak dalam menggelar pasar murah ini sangatlah bermanfaat bagi warga di tengah pandemi COVID-19, terlebih menjelang Nataru. Diperkirakan keperluan warga akan meningkat. Jadi begini, pasar murah kali ini dalam rangka menjelang hari Natal dan Tahun Baru. Jadi kami bekerja sama dengan Dinas Perdagangan Perindustrian Kota Banjarmasin untuk melaksanakan, khususnya di daerah Kelurahan Basirih Selatan ini. Jadi di sini kami membawa beberapa distributor, BUMN, dan para pelaku usaha. Salah satunya dari BUMN, dari Bulog yang selalu ikut dalam pelaksanaan setiap titik di pasar murah ini. Ada juga kami membawa retail modern seperti Transmart, seperti ada Indofood, ada Wings, dan masih banyak yang lain. Kalau minyak goreng tadi ada berapa, Bu, yang disediakan? Kami tadi cukup banyak ya, beberapa merek, ada tiga merek yang kami jual dari beberapa perusahaan. Tapi karena memang antusias yang begitu tinggi dari masyarakat, jadi kami koordinasi dari Bulog dan Transmart juga membawa komoditi minyak goreng untuk mencukupi kebutuhan khususnya di Kelurahan Basirih. Mama Kembar, salah saurang warga, mengaku datang ke pasar murah mulai pukul 8 WITA hanya untuk menukar minyak lamak lantaran haraganya lebih murah dari pasar. Mama Kembar berharap pasar murah ini dapat dilaksanakan sebulan dua kali untuk memenuhi kebutuhan warga. Yang 2 liter. Yang 2 liter. Inggih. Biasanya berapa 2 liter kalau di pasaran, Bu? Di pasar biasanya Inggih. Lumayan, Bu lah, lebih hemat, Bu. Inggih. Inggih. Oke. Selain minyak lamak, nukar apa lagi tadi, Bu? Gula. Inggih. Mie, odol. Bu, pian sebagai warga nih, adanya pasar murah kayak ini bagus aja lah gasan masyarakat di tengah pandemi ini, Bu. Inggih.